Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola bonu bwa wenge dimalalanga o kalata Mateyo bepasi mwaba na lombi mwemba mu londe dôme na dibwa na dimalanga mo esele biso dilonge o nyola eduba loba mwenge na makakane obupe Yesu. Na makakane obupe Yesu. Na makakane obupe Yesu. Na makakane obupe Yesu. Na nsima ti mbape mbusa. Na makakane bolia Yesu. Na makakane bolia Yesu. Na makakane bolia Yesu. Na nsima ti mbape mbusa. Owasambasa nde wumseleno. Owasambasa nde wumseleno. Owasambasa nde wumseleno. Na nsima ti mbape mbusa. Edube etikebe yongo awa Yehova loba mamuti. Namse biso ne yalango bonu bwa wenge o dina la Yesu Kristo. Amen. Mateyo bepasi mwaba na lombi. Mwemba dôme na dibwa oten etila bena. Ala lotimbisele matumba mese bokwedi bam. Lo dubise babo o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Bona tete na bona yeye. Din linde jomele dindene. Lena Kristo Yesu abodino bokwedi bao. Nde onyola bwenge ye biso mwenya osontanena din jomele di bola bende bokwedi ba bam anoki seno. Ngena yangame njongwane biso. Na to ebende na bese babela be. O mbusa timbala bulabo na Kristo. Ojabane eyala to obola bebolo ba mudi. Disele be penye na babe na di maloma no. To di maloma nde biso momene. Di be mbaki na di boki. Di be mbaki na jali di belongisan. Di be mbaki na di bonsa bele. Ebanja din wala wala ne. Toso din loma lomane. La bo na bane. Disi ma lene ya mwemba mwalo ba yeke itenge njeye na di mabwano nyongi. Moto alute na nga amala okane nyola mbowedi el bonsane momene ena asuka nkobodi bao. Pete pete so ban bena bayoki wale opule obusise midi mabobe tete na bapepe. To sambisema omonya to njende. Nde to jabanele yala. Edodi na moto asele boka. Nyana wasuka ndonga me mo nyonya yala boka owa. Nyá asúka ndé ó pimbisɛ wa. Múna tetɛ́ múna yeye, ŋga o mapúlá ndé ɓola é, ŋga o mapúlá ndé ó lóma mɔɔ́ ó ɓola é, nɔ́kísɛ́ ɓebókédi ɓá núnyena nú málɛ́ é ɓɛ́ wa, é ɓɛ́ nú ó malómanɔ́. Ó Kristo Yesu sango. Amen. Yehova loba na mabola wa masoma, onyola muyáó na ndolango na kengenge ya lango, obonsanɔ onyola bɛsɛ. Na sɔsmɛ wa, na wongwane bisɔ, na bonsane lá ɓá ɓâm loloma dí ɓɛ́ bisɔ mwěnyá buka musunga mwá lóma lá ɓaɓɔ́. Na mabwá nyɔ́ŋgí ó jakwanɛ wá ónyólá ɓaɓówedi. Ó jakwanɛ wá ónyólá mikusa na ɓána ɓá nyué, ɓá ɓéná ɓé ó ɓeboa, ɓá ɓéná ɓá ŋɗakabɛlɛ́, ɓá maníkabɛlɛ́. Aɓéá ɓaɓɔ́ ja ɓealámu dí mɔ́ŋgɔ na ɓawɛ́lɛ ó wɛ́lisanɛ ɓetɛ́ médi ɓéná ɓé ɓábú. Na búsisɛ lá dí ná lɔ́ŋgɔ́ na eduɓé. Na masɔ́smɛ́ wá ónyólá ndámbi atɛ́. Na masɔ́smɛ́ wá ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ aɓéá ɓána ɓɔ́ŋgɔ ɓá masɔɓɛɛ́ ótên na ɓá ɓɛ́nɛ miaŋgá. Ɓá yé ɓepumá niai ɓénanɔ́ ɓá wɛlɛ́ ó jóŋgwanɛ ɓá pɛ́pɛ́ ó púmeya na yá ɓepumá. Na masɔ́smɛ́ ḿpɛ́ owá na wesɛ na mwembá mɔ́ŋgɔ mbwɛlɛ ɓɛ́nɛ maŋga má eɓɛ́ edáō ó tétena nîn wásē ni matátɛɛ́ eɗíŋgɛ́ɗíŋgɛ́ á ɓána ɓɔ́ŋgɔ. Panyísɛ́ ɓôn búnyá na mususu mɔ́ŋgɔ mú eɓɛ́ édi ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.